Kalmasın Allah'ım ne kötülerin yaptıkları yanına, ne de senin adaletine sarılanların umutları yarına. Ne bir serçenin yuvası bozulsun taşla, ne de bir masum kalsın şu dünyada gözünde yaşla. Ne iyilerin bahtına bu dünyada yalnızlık düşsün, ne de iyi niyetlerinden dolayı acı çekenler artık şu hayata küssün. Biliriz ki ya Rabbi sen sadece sana başını öne eğenleri yarı yolda bırakmaz. Biz bu yolun yorgun yolcularıyız. Bize güç ver, sabır ver. Üzerimizden merhametin ve şefkatin eksik olma.